Shalom, hora sa manginang, pajupang musya di programon, ima program ibadah pertaniangan di tanggal 10 Juli 2020, Minggu Papituhon dung Trinitatis. Turpudi jamitata di pertaniangan tabodarion, ima na dienan sian Evangelium Johannes bidu 10, mamuka sian 10 sada, tolas soya saplonom. Di balasan topik di minggu, hari para lopon ni bangsoni debata, atau hari sukacita bagi umat Tuhan. Turpudi jamita, dolar hot file word, boy mata jaha di kolom deskripsi, songonan ma penjelasan di khotbah. Amang inang mulo disukun sonari tu hita, aharo naga bisi buan las di roha tu hita, aharo nama benjol may marulup-olup di nguluna, mungkin maragam do alas nyon. Adong don malum siyan parsahiton, dapat nasinari, lolos ujian masuk perguruan tinggi negeri, manang masuk tu perusahaan BUMN, dohot akan asing. Alai turpun ijabitata di pertanyaan ngata bodarion, naing pabotohon mamusia tu hita, las di roha na ubalga ni halak Kristen, ima ala adong Kristus parmana berjui, na pasarihun mulutta. Sukacita terbesar orang Kristen adalah mengetahui bahwa Kristus adalah gembala yang menjaga kita. Buah sama dipakai Yesus hata parmahan lau manggobar dirina. Jala si Johannes pe jojo do dipakai bana istilahon lau manggobar Yesus si. Amanginang surat Injil Johanneson disuraton si Johannes hira-hira tahun 10 tu 15 Masehi. 60 tahun ma dukun hanana ni Yesus tu surgo. Ditiki nunga gudang bemo ding aka apostoli manang aka dongan si Johannes sesama sisiani di Yesus. Lo bisa ni nunga lap torok behak ala Kristen di Portigon. Alai ala las nyodo gabi gudang matong aka ajaran-ajaran palsu na beredar. Aka halak namang guari dirina halak Kristen alai mengajarhon ajaran ni Kristus nama rasing siana diajarhon aka apostoli. Lo bisa ni raja nama Maretta di harajan Rom ujui ima Kaisar Domitianus. Mamareta manasida sian walu pulsa Masehi sahatu siaplo Masehi. Di guari ibana do dirina Dominus et Deus. Lapatanna raja dan Tuhan. Mararu di pacongcong ibana ma patung ni bohina jala disuruh masuk di halak manoba dirina. Ainga di patudu sibana bidirina tu di bata gabi si sobbaun. Nah soolo manoba ibana dua ma ujung ni ngoluna sida. Molodang ekstradisi diusir sian luar harajan Rom. Olodo dieksekusi atau hukuman mati. Jadi gudang do halak Kristen na marsikor di pergulana ujui. Aidang masuk dope penyiksa tu ganup halak na persea. Dang dope penolakan sian halak Yahudi. Aidung torop halak Kristeni diorai do nasida masuk tu sinagogi. Aidang dianggap binasida halak Yahudi. HP mular di Yahudi do nama dubuhun nasida. Jala tubuh ditanon ni halak Yahudi do nasida. Bahkan haru Yesusi sendiri pe halak Yahudi do. Gudang mahalak Kristeni nama biar ati do nong ditadikot di batahita. Dan diperdulihun ni bana behita. Adido narodo ibana muse na padua halihon. Di dia do buasa sampai sonari dang marnaro ibana. Jadi di do si Johannes ma pos maruhamuna ay parmahanna burjudo anggo Jesusi ditada ibana do sude na di ibanai. Haturang diseruput taberang mamanginang na parjolo ay sada tu sapusada on ma parmahanna burju dohot parmahanna ni upaan. Marasin do amanginang molo na puna biru-birui na marmahani biru-biruna dohot parmahanion nya kahala na niupa. Molo halak na niupa pokokna niulahon kerja niba ni jalo gaji niba baru mulak. Jala meloroba biat mangarorok ka biru-birui dang nalaw tolongon nai ise olo mate ala ni biru-biru ni halak. Tabani gajiku mangulahoni ni nanasida. Alai molo na puna biru-birui do langsung nama marmahani dijaga jala di pabereng-bereng ibana do sude aka biru-birui uju na marmahan ibana. Hezekiel 34 ayat 15 au sadiri mamarmahan aka biru-biruku jala au paulon nasida ninna tuat Jehovah. Lulu aku mana makoi jala mula buanaku na tardempari. Jala lilitakku do nama bugang jala pargoguakku do nama sahid. Alai anggo na mokmok do na gogui siaponokku do. Au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum. Yang hilang akan kucari, yang tersesat akan kubawa pulang, yang luka akan kubalut, yang sakit akan kukuatkan, serta yang gemuk dan yang kuat kulindungi. Aku akan menggembalakan mereka sebagaimana seharusnya. On mana sodi ula aka permahan upahan. Tugas nasida, babanogo nai dibuat tuladang, malang tu lapang, dipalua sama ngasad diri, dung botari dibuat musim mula tubara. Lo bisiani lo matokei na mangulosa, maloma nasida inarohana. Molo permahana burju ditanda ibana do biru-biruna. Songon bukan nomor 120. Dang mago loason nas nang sada siani ninna. Dilului do namago jala ditolong do akana dioro babian. Ido bayan na dido dia saplima. Huseaho do hosaku humokop biru-birui. Aku memberikan nyawaku bagi domba-dombaku.
Luluan na do akan nama ako manang natardempar. Lukas 5 ayat 4. Isi hamu sahala par biru 100 anggo tardempar sada siani naso tuminggalhon na sa pulisiyai di ladang laho mangalului naso taridai pai maju paksa. Dan arong na ditadikon suredo di permahani suredo di ramoti. Na paduahon ayat 10 biru-biru na asing. Arong dope akka biru-biru kuna asing na sosien paraon. Nomor tudu mohon tu bangsa na asing di duru ni bangsa Israel. Karya keselamatan yang dikerjakan oleh Sang Putra bukan hanya terfokus kepada satu bangsa saja, tetapi bagi seluruh umat dunia. Bangsa Israel memang bangsa na pinilin di batado. Alay dang holan na sida sabing bangsa na hinaholongan di bata. Sudero na sa jolma dihaholong di bata. Idope bangsa Israel songan bangsa na pinilin di bata. Alasian bangsa Israel do bisar haluaon na gudangi. Keselamatan datang dari bangsa Israel dan dari suku Yehuda, dan dia akan menyelamatkan semua bangsa, semua manusia dari dosa. Sadalan doon tonan na parpudis yan Jesus tuak kasisyanna. Lao mahamu pudai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni ama anak doton di porbadia laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahatakku nauhupatikot tu hamu ninna. Nasi pasatun di jamita manginang na perjolo sukacita sejati berasal dari Kristus. Gudang do hal na gabi sibuan las ni roha tu jolma. Alai sudi halalas ni roha na rosian portibion parsatok kinat doi. Las do roha molo gabi jolma na lobia kita manang jolma na mamora. Aladang boita pakai manuor hosa hanguluan lau panggajak penumurta. Gari ada dong mate hita taring do sudi artai gabi si guluton ya ka keluarga na mangulu laos gabi bosirnya ka persalisihan. Jadi aharu halalas ni roha na sundeng kani. Ima halalas ni roha na sien debata. Ay ibana do debata ni halak na mangulu. Ndada debata ni halak na mate. Yohanes 10 ayat 25. Au do haheheon do tanguluan na mangulu do na persea diau nang pe mate ibana. Jala ganong na mangulu jala na persea diau na sotupa mate ibana salen nilelengna. Godo parukilan ni jolma di portibion na manginang ay partangisan do anggo portibion ni nalagui. Alay hasonangan na sunbalgay ima hanguluan rapon Jesus di surgoi hanguluan na sorasudai. Ondo bari talas ni roha na dipasa Jesus tuhita. Ada kehidupan yang kekal bagi mereka yang percaya kepada Tuhan. Jadi acit pe manang bernit pernguluan tadi portibion margogo mahita mangadobia kana masa di hanguluanon ay parsatok kinat do anggo ngulu na di hasianganon. Adong do upani lojatta di surgo ima halalas ni roha godang naso marna suda pangoka 20 ayat 4. Jadi apusan ni di batama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida dang adong bihamatean nang arsak ni roha nang angguk-angguk nang nahasit dang disibe ay nung ngasal pube na parjolui. Na paduahon Kristus do naga besitiruon. Jesus do permahana berjui na sumiang hosana marado pun akabir biruna. Jadi hita la Kristen songo sisian ni Jesus hita di jodoh hita asa mangihuton Kristus na makaholong ya kasisyanna. Di jodoh hita asa masih holongan, masih tugu-tuguan, mangubati kana mabugang, mangurupi kana gale, jala mangapuli kana masa roha. Napatuluhon pasidohon para raton baritalas ni roha. Halalas ni roha bolon ni hal Kristen, ima ala di boto nasida do ise namar mahani nasida. Ima Jesus parmahana berjui, na sumiawan hosana maradopun akabir biruna. Sonari di tonaon mamu setu hita asa dohot hita para raton bari teras nyurhai tu sandok jol mana di portibion asa anggiat gabelam gudang halak na manangihon sorani parmahan na berjui laos gabi partohab nasida di hangoluan na sora suda. Amen. Imajuna bayi hubagi kami. Mudah-mudahan mohon boy manabai persipan muna di nalau mangaradehon jamita pertanyaan tuminggon. Molate Tuhan Yesus memberkati. Shalom.